cu thawngṭha lei ah kan van lut hna le thawngṭha hlan te ah van chim ta ka duhmi cu hika ummi zong hi pumh dih in hohmanh chuak lo tein second program kan van nei te hna lai i second program kha hika hin USA lei in Pu Khuatin Sang nih a van kan ṭhithruai ṭhan te lai i rifle ticket siseh a dangdang tete in second program kan van hmang ṭhan te hna lai. Atu cu hika hin caan tetkhawt ngai lakah hika hin Reverend Za Ceu Cung zong kha kan in herh ne he ti tikah kan van chim tikah lunglawm thanuam tein hik te hin caan a van kan pek khawh i an khual lam sihmanhsehlaw bantukin na van kan temlam piak khawh caah kan i lawm tuk. Atu cu amah sinah caan kan peknak caan si lai. Eh, ka aw nan van thei maw? Kan theih, kan theih. Tuzing tuzan caan ah hi bantukin Global Thangzang Ministry rianṭuannak in thlacamnak program a voikhatnak tuah kho ding in caan ṭha a kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan ah a rak i tel khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti ka van chim ta ka duh. Kan dihlak i ruahṭi dingah kai thimmi Cathiang hmun hi ah ka van rel lai. A pakhatnak hi Salm fungza le fung 30 le fung thumnak ka van rel lai. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe a khabe in angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu. Pahnihnak ah tuzing ah kan chairman nih a van relmi chungin Johan Thawngṭha a ngan 13 Johan Thawngṭha a ngan 13 a hme 34 in 35 tiang ka van rel lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i zaw, nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzing caan ah hin kei zong thawngṭha chim dingah caan ka van hmuh caah caan a ka petu ṭuanvo neitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. I kei hi khuadang ah rian a ṭuanmi ka si caah hin global rianṭuannak in kai tel kho bal lo i meeting zong kai tel kho bal lo. I tutan a voi khatnak te ka van i tel khawh ve caah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. I atu lio hi tlangkhua bom khan kan hnu zarh Pathian nih kha kan pastor Uk Bawi Thawng he kan tlawng hna i tutan hi zei si hmanh ah an ti i anmah i tlangkhua i counseling team nih an van kan cah ṭhan i kan nau le minung pahnih he hlasa he kan tlawng hna i tuzing hi cawnpiaknak a nei ding kan si i tuzing caan kan caan ai tet khawt ngai nain hi chung te ah ka van i tel khawh ve caah hin lunglawmhnak tampi ka nei ti kha tawi tein ka lunglawmhnak te kha van langhter ta ka van duhmi a si le kan line kha wifi kha tuzing kha a ṭha ciang lo le tu hi inn dang sinah hi ZOC a hmangmi hna sinah kan van kawl le ka van i tel kho i Pathian nih zeizong te hi caan chia chungah ṭha bik in lam a kan hruainak te kha tuzing zong ka hmuh caah Pathian ka thangṭhat. I tuzing ah hin ponh pathum tein thazaang la hna usih law minute 15 hrawnghrang te hi caan van la ve ning le ti ka duh. I Salm caṭialtu pa nih a van ṭialmi chung tein khan unau rual i dawtnak kong te hi kannih global thangzang zong nih hin cu dawtnak te he kar a hlangmi kan si khawh ve nak dingah thil pathum tein van langhter hi ka van duhmi si. A pakhatnak ah hin unau rual i rem tein khuasak ṭi a ṭhatnak hi Aaron luthlung in a khabe ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si tiah Cathiang chungah kan van hmuhmi kha a si i hika zawn te ah hin Aaron luthlung in Aaron cu tlangbawi ṭuan awkah chiti thuh a si tikah hin olive chiti te kha a lu ah an van toih i cu tikah. Cu chiti cu hmailei in a luangmi an um i a sirlei ah a luangmi an um, a hnakhualei in a luangmi an um, a lubik lei in a hnulei ah a luangmi chiti a dor kha an um ko nain cu vialte chiti an vei tonnak cu ai eihmi a angki hngawng ah khan si bantuk tein hi global thangzang mi hna nih hin Bawipa sinin pharang pahrang kan hmuhmi le kan fim kan thiamnak cio le dawtnak kan neihmi zumhnak kan neihmi vialte hi kan kalning i dang cio hmanh seh kan luannak i dang cio hmanh seh law kan i tonnak cu Aaron i a angki hngawng ah chiti kan i ton bantuk tein hmunkhat ka khat te ah dawtnak pakhat chungah ai tongmi kan si ve ding hi a biapi taktakmi a si. Khoika lei i kan luan zongah kan i tonnak cu Bawipa bia ah dawtnak chungah ai funtommi si hna u sih law Aaron luthlung in a luangmi chiti nih hmunkip kakip i an va luan ko zongah angki hngawng te an i fun bantuk tein an i ton bantuk tein zumhnak pakhat chungah dawtnak pakhat chungah hin ai tong i ai funtommi kan si ve ding hi a biapi mi si. Minung hi kan ruah ning ai lo cio lo. Cun dawtnak kan va neih ning zong ai lo cio lo i cun midang sinah nun kan va hrawmh khawh ning hna zong ai lo cio lo i kan dirhmun ai dang cio sihmanhsehlaw hmunkhat kaa khat te ah Aaron angki hngawng ah ai tongmi chiti bantuk tein ai dawtnak pakhat chung te ah hin ai tongmi si ko hna usih ti hi pakhatnak ah hin tawi tein van langhter ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah hin Hermon tlang dap Zion tlang cungah a tlami bantuk a si tiah a ti i Hermon tlang kong te hi tawi tein chim ṭhan ka duh. Hermon tlang hi a tuanbia an chim ning ah cun anih hi a hninghnomi tlang a si. Thingram a ṭhatnak a si. Zeitik hmanh ah a rocar bal lo i zeitik hmanh ah hin a hninghno zungzalmi dap a thla zungzalmi tlang a si ti hi Bible tuanbia hin an ṭialmi a si. Cu Hermon tlang cu dap a thla zungzal i Galilee rili te hna a ti hna a ṭhatnak dingah hin hi tupi tuhmawng hi hrangtlai ngaingai a si. Caan hmaan tein dap a thlakmi nih khan cu Galilee ti cu nga tampi a zuat khawhnak dingah nunnak a neimi rili chung i a ummi hna nih nunnak an hmuh khawhnak dingah hin cu thluachuah a tin comi a dap te cu a hrom zungzal i tinhna ṭha ah rak canter. Cu bantuk tein midang caah hninhnonak te a hmangmi si tikah cun cu tlang nih thluachuah a hmuhmi kha midang sin te a hrawmh zungzal i san a tlai lomi hna sinah a phaktermi a si peng tikah hin cu a thluachuah cu midang sinah phaktertu tlang a sinak te kha kan hmuh. Zion tlang cungah a tlami bantuk a si tiah a ti tikah hin Hermon tlang le Zion tlang hi ai neihmi te tlang an si lo. I map chung i kan zoh a si cun lam piah um i an si nain cu Hermon tlang nih cun a dawtnak te cu Galilee tiva a luang i cu Galilee ti in tikhu a hung kaimi nih hin Zion tlang ah hin cu dap cu a va thlak ve ti a si. Zion tlang cu tlang kolh a si. Thing an keuh khawh lonak a si. I tlang kolh a si tikah hin zeihmanh nunnak a neimi an nun khawh lonak hmun a si nain cu bantuk harsa tein a ummi tlang sifahnak retheihnak a tuarmi Zion tlang cu Hermon tlang nih dap Galilee tiva hmang in tikhu in a va cawm tikah cun donghnak ah cun thingram a keu a hlan lio ah cun khuasik a chuah tikah khuasik vialte a tuartu a si. Khualum a chuah tikah nilin khual vialte a tuartu a si. Cun ruah a sur tikah ruah kha ningcang tein a tuar zungzaltu a rak si nain cu bantuk Hermon tlang dawtnak tein va cawmken tikah cun a donghnak ah cun a hninghnomi tlang ah ai chuah i thluachuah a hmumi tlang ah ai chuah i nilin khual chuah tikah cu nilin khual vialte tuarpiaktu thingram dawhdawh an keunak sava saram an tlun lennak tlang ah hin rak i cang ve e ti hi Zion tlang a dirhmun a tuanbia te ah kan hmuhmi a si. Tuchun ni caan ah hin Global Thangzang hi Bawipa nih a kan dawt hmun kip ka kip ah khua kan sa hna i hi lio caan ah hin kan dirhmun kan sining ai dang cio mi chungah khua kan sa i pakhat le pakhat dawtnak he zawnruahnak he khua ka sa ve mi kan sining hi biapi takmi a si. Dr. Siangzi nih ca pakhat te a ṭial mi ahcun a langhtermi pakhat cu Japan ram ah hin inn ṭhing a caw i a remhtu company an um ee a ti. Cu company cun voikhat cu inn ṭhing an cawk i inn cu an van ṭheh ciammam i vam an van ṭheh ah khin bongtlir te khi bongtlir a lian nawn mi pi khi thirkhenh nih a rak khenh i cutete cun chuak kho ti loin a rak tuarmi bongtlir pi um ee a ti. Zeitindah hi a nun khawh hna an ti an khuaruah har tuk i a pawng ah bongtlir fa tete an um i anmah nih cun rawl an pek anmah nih cun an rak zohkhenh i cu tete in cun an rak cawmmi bongtlir pi le bongtlir fa tete kha pawng te cun an hmuh hna ti. Cu inn cu kum zeizat dah a rau cang hnga an ti an khuaruah har tuk i hi thir khenh hma pi i thihpi lo i nihin ni tiang an nunmi khuaruahhar tuk sin ti. Cu inn cu an van hlat tikah kum 30 a rau cangmi a si tiah an ti. Kum 30 reng ruang cu thir khenh hma kaltak kho loin thir khenh nih a khenh chihmi hma a tuarmi bongtlir nih thihnak um lo tein a nunnak caan a hman khawhmi cu bongtlir fale te nih cun an zohkhenh i an cawmkennak thawng tein a rak si ti kha an hmuh chuahmi a si. Tuchun ni caan ah hin unau i dawtnak timi hi u le nau chungah hin san a tlai lomi hna dirkamhnak in unau chungah hin zawnruah a haumi hna zawnruahnak in cu unau nunnak in nun i hrawmnak nih cun Zion tlang bantuk tlangkolh a simi an hninhnonak dingah Bawipa thluachuah tinco ve nak dingah hin cucu thluachuah hrampi kha a rak si. Dr. Dusang nih ca a ṭialmi pakhat te van chim ta ṭhan ka duh. Unau pahnih an um i pakhat hi ke ṭha lomi a si a ti. Hi cu a ke ṭha lomi a nau cu amah tein sianginn a kai kho tawn lo i puak tein a puak tawn i sianginn ah cun a u nih a kalpi tawn a ti. Hi voikhat cu mi nih an zoh hna i an khuaruah har tuk ni chiar te i puak peng cu an ti an saya te nih khan hi na naupa na puaknak ah hin na tha ba maw ti an hal i ka tha ba lo ee ka nau a si caah hin zeitluk i ka puak zongah ka tha ba bal lo hi ka nau te hi midang nih an tincomi fimthiamnak a tinco khawh ve nak dingah cun hi tete ka puak peng hi a hauh caah ka tha ba lo ee tiah a ti ti si. Tuchun ni caan ah unau thinlung kan timi hi zeitluk i kan i dirkamh zongah zeitluk i kan kut kan samh cang zongah zeitluk i kan caan kan pek cang zongah hin zeitluk i kan chawva a heu cang zongah hin unau thinlung nih cun zeitik hmanh ah thabat hngalhter bal lo ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. I Johan thawngṭha chungah kan hmuh te nih mi nih khan Jesuh Khrih nih a timi cu nawl biathar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat hi van i daw ve u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hihi ka zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti. Tuchun ni caan ah global thangzang kan dirnak te hi minung tampi khua tampi global an dir ve nain kan khua bantukin neih hlei si loin neih chun tein khua a sersiammi global hi an tlawm ngaingai te. Hi lak te ah hin dawtnak thinlung taktak hi nan ti khawh chun chuah in nan cawl nan cangmi vialte hi unau thinlung a si. Jesuh Khrih nih bia a kan cahmi a si. Unau i dawtnak kong Salm caṭialtu pa nih kan cawnpiakmi hi tling ko tiah ka ruah. Kan thaba ko la sihmanhsehlaw kan u kan nau ca kan thlacamnak in kan thazaang in kan chaw kan va in kan dirhmun te hi mi nih thangchiat congoihnak kan ton caan zong um ko lai sihmanhsehlaw unau thinlung put tak in rian a ṭuanmi hna cu zeitik hmanh ah thabat an thei lo i zeitik hmanh ah lungdongh an nei lo i cutite cun kar a hlangmi kan si peng ding a biapi ngaingai. Nan i tinhselmi nan chunmang a ṭha tuk. Hi vialte a tlam a tlin khawhnak dingah hin unau thinlung he rianṭuan ko hna usih ti hi sawm kan duh hna. I Mathai chungah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih 25 chungah khan a mi 35 36 chungah kan hmuhmi cu bu pahnih a ṭhen hna i phu pahnih a ṭhen hna i tuu le meheh phu in a ṭhen hna, keh le orh in a ṭhen hna i orhlei i a ṭhumi hna cu ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i ti nan ka pek, khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter, puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhenh, thong ka tla i nan ka len, tiah a ti hna. Tuchun ni caan ah hin khua caah nan kut nan samhmi mizaw sizung hmun le hmai a kalmi vialte nan thlop nan bul hna nak hi Jesuh Khrih cungah nan tuahmi a si. Jesuh Khrih cungah kan tuahmi a si. Khua caah thadit hngal lo i kan rianṭuannak te hi Jesuh Khrih cungah kan tuahmi a si i zungzal nunnak kan hmuhnak ding tiang ah hin hihi a rak i pehtlai dihmi si ko ti hi van chim ka van duhmi a si. Galatia ngan paruk a hme pahnih ahcun pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai tiah a kan ti. Cucaah cun pakhat le pakhat kan dirhmun ai lo lomi te chungin thilritmi hna thilrit chawnnak dingah Bawipa nih pahrang a kan pek i Hermon tlang bantuk tein kannih nih hawihlei te kan si khawhnak te hi Zion tlang cungah thluachuah a hrawmh khomi kan si ve nak ding thla a cam khomi nih Bawipa bia a kengmi hna nih Bawipa bia a thei ve rih lomi hna caah nun kan hrawmh khawh ve hna nak ding Hermon tlang bantukin kan hninhnonak te khi midang sinah phanh khotermi kan si khawhnak ding te hi cute cu dawtnak te he zawnruahnak taktak te he rian ṭuan hna usih law Zion tlang ahcun thluachuahnak kan pek hna lai tiah a kan ti i cu Zion tlang cu zumhnak kha a si ko caah zumhnak te he kar hlang ko hna usih. Minung sinak in kan fimnak, kan thiamnak, kan neihchiah, kan chawva hi bochan awk a tlakmi an si lo. Cucaah cun zumhnak te he kar hlang hna usih law Bawipa bochannak te he kar hlang hna usih law cu zumhnak i kar kan hlannak ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek hrimhrim ko lai ti kha tawi tein tuzing caan ah hin tuzan caan ah hin van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Amen.